The white-crested helmetshrike, Prionops plumatus, also known as the white helmetshrike, is a species of passerine bird in the Vanga family Vangidae. Formerly usually included in the Malaconotidae, it is found in Angola, Benin, Botswana, Burkina Faso, Burundi, Cameroon, Central African Republic, Chad, Democratic Republic of the Congo, Ivory Coast, Eritrea, Eswatini, Ethiopia, Gambia, Ghana, Guinea, Guinea-Bissau, Kenya, Malawi, Mali, Mauritania, Mozambique, Namibia, Niger, Nigeria, Rwanda, Senegal, Sierra Leone, Somalia, South Africa, Sudan, Tanzania, Togo, Uganda, Zambia, and Zimbabwe. Its natural habitats are subtropical or tropical dry forests, dry savanna, moist savanna, and subtropical or tropical dry shrubland. It is a gregarious bird and is found in small, active parties that are always on the move as they forage among the foliage or on the ground. They chatter noisily to one another as they move through their territory. El alcaudón de cresta blanca, Prionops plumatus, también conocido como alcaudón de cresta blanca, es una especie de ave paseriforme de la familia Vangidae. Anteriormente generalmente incluida en Malaconotidae. Se encuentra en Angola, Benín, Botsuana, Burkina Faso, Burundi, Camerún, República Centroafricana, Chad, República Democrática del Congo, Costa de Marfil, Eritrea, Eswatini, Etiopía, Gambia, Ghana, Guinea, Guinea-Bissau, Kenia, Malawi, Malí, Mauritania, Mozambique, Namibia, Níger, Nigeria, Ruanda, Senegal, Sierra Leona, Somalia, Sudáfrica, Sudán, Tanzania, Togo, Uganda, Zambia y Zimbabue. Sus hábitats naturales son los bosques secos tropicales o subtropicales, la sabana seca, la sabana húmeda y los matorrales secos tropicales o subtropicales. Es un ave gregaria y se encuentra en grupos pequeños y activos que siempre están en movimiento mientras buscan alimento entre el follaje o en el suelo. Charlan ruidosamente entre ellos mientras se mueven por su territorio. La pie-grièche à crête blanche, Prionops plumatus, également connue sous le nom de pie-grièche à casque blanc, est une espèce d'oiseaux passereaux de la famille Vanga des Vangidae. Autrefois généralement incluse dans les Malaconotidae. On la trouve en Angola, au Bénin, au Botswana, au Burkina Faso et au Burundi. Cameroun, République centrafricaine, Tchad, République démocratique du Congo, Côte d'Ivoire, Érythrée, Eswatini, Éthiopie, Gambie, Ghana, Guinée, Guinée-Bissau, Kenya, Malawi, Mali, Mauritanie, Mozambique, Namibie, Niger, Nigeria, Rwanda, Sénégal, Sierra Leone, Somalie, Afrique du Sud, Soudan, Tanzanie, Togo, Ouganda, Zambie et Zimbabwe. Ses habitats naturels sont les forêts sèches subtropicales ou tropicales, la savane sèche, la savane humide et les arbustes secs subtropicaux ou tropicaux. C'est un oiseau grégaire et on le trouve en petits groupes actifs, toujours en mouvement, se nourrissant parmi le feuillage ou au sol. Ils bavardent bruyamment lorsqu'ils se déplacent sur leur territoire.